Нюрболуга промышленный улугунан биллер промышленный сколок тортоттон үгіс кихюлелер. Бүкіннерге жарықта болу кинен нөңе нюрбата техникумға автаслесер идетігер әбі үректәген баратурар бұтуынан улыста аустар бөлікпет білім нәвет материалығар. Бұсыл олыню игар нюрболугугар алырыс кампанията үйхәм унаға үләғалыйға жанына бордавыда. Манна 600 кихи документын туттар бұтыттан 100 кихи рекомендация берілібіде 211 кихіні верақта хэнгі ғытарға денан абыттыра. Бүкіннерге нюрбатаға жарықтақ болу кине 15 кихіні нюрбатаға техникумға улахан ұйықтақ масыналары ремен нюр автослесір детегер хүйреттерін сағалата. Мирей бүрде сақтар теорияларғар именно онны қолы бұракенлерге кейлер ол материаловедение, электротехника, техника безопасности. Он был специальный курс, который курс. Бу анала биюрэхтэ хэнгэ бэрэнэ сылжар 15 кейттэн ағыха сунтару лухуттэн кэлбиттэр. Холохтоқ нэйленеттэн сэттэ кейбар. Холобыра рахмалгай нэйлегеттэн сылжар Степан Михайлов бу сас болбут юхэм унағаларга конкурху ахан, талыллан, кирэн юрэнэ кэлбит. Промышленна скорут хүлэлэбит опыттаға бит. Тамин эттюару лэзнэ бутам алроса компания, ао рынгэ холобыра. Онтан урэмэн бүлэта хоқтарга турбудам. Центр занятости. Он там в Верхнем Унске, где холовра Малкайга, Галеднер, Дюкими Хомютера и Бьюри Грэхнинга, и Кикини Малкайт, там Талдлар холовра. Промышленный скулелир Бағалақтар бұл автослесері дәтегер үйренес ұлжар 15 кейін үрбатағы техникумға теорияға бір үйренен баран практикаларын мирнеге ағықтыра. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба.